Кӑҫал юпа уйӑхӗнче Куславкка районӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ мемориал комплексӗ уҫӑлмалла. Ӗҫсен шайне тата малаллахи тӗллевсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Мемориал авторӗ тата конструкторӗ проект хучӗсене республикӑна ҫитернӗ. Куславкка районӗ ӗҫсен йӗркине палӑртса ҫул карттине тунӑ. Халӗ Аслӑ Куснар ял тӑрӑхӗн тӗп планне улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ пӗлтӗр хута кайнӑ Ржев мемориалӗнче пулнӑ. Вӗсен опычӗ строительство ӗҫӗнче самай пулӑшӗ.